Nyob zoo rau xyoo tshiab rau cov niam hlob niam ntxawm thiab cov phooj ywg laus, cov niam cov txiv, cov saib lawv cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab na. Tag kis no ces txiv Vub nkawd lub dais no kuv mus dej rau Puam na, Puam no ces txiv Vub wb yuav mus yuav xaim yuav tej khab thiab tej ntawd coj los dhos kho rau, ho tseem ceeb ces ib tsam mus hoob nab tiag los yeej nyuaj thiab tsis muaj dej siv thiab no ne yom. Koj khaws lawm ib tug ntawm koj los? Dab tsi na? Zoo yam tib hom kuv tus na, tab kuv tus mas muaj lub plhaub txaij txaij looj, ho lawv tus no tsis muaj. Es leej twg tus? Lawv tus ntawd yog koj khaws lawm? Thaiv khaws lawm ces, khaws lawm los? Thaiv tias kom hnub no kuv mus kuv nqa coj mus tshaj paj taub lawm. Ua ntawd nqa mus tshaj mas. Lawv puas tuaj mas? Lawv lub tsheb loj poob tid lawv xav mus pov laib tsev ne. Muaj ib lub npe tid ces ntshe lub tid li os. Ua cas ne? Koj mus thiab los? Es lawv tus kab ces poob. Tsis yog kuv khaws na yom, thaiv tuaj ua lub tsev khaws laib ces nws ho los mus tsev ces nws ho hais tias kom kuv nqa coj mus tshaj no na. Ces nej tsam nej ho xav tias cas kuv khaws laib cas kuv tsis muab tshaj nag hmo xwb mas, thaiv khaws laib ces ntuj los nag tuam tsam nag. Thaiv tias thaiv khaws laib thaum los nag thiab. Hais tias muaj ib tug kwv tij los tsuas tus kab ces vij koj tsheb vij koj poob, yog tus no, yog tsis tau tus kab ces ces tsis tau lub tsheb. Tom no mas peb mus tsaus ntuj, lub tsheb nres ib tib lub tsheb tib pob ntawd yog tus no li. Ces nej saib ib pliag kuv yuav nqa coj mus tshaj no lawm. Tab sis kuv lub dais puam ces kuv mus yuav xaim coj los kho tso. Peb tos los peb mus ntej. Koj tau los? Ces mam tuaj. Ib pliag koj caij hais cas tuaj. Koj nrhiav ua leb kuv mas. Peb nkaus tshav, tshav kub dhau os. Nej muaj khau li koj rau, kuv tsis muaj ces ntshe rau khau luj. Koj txhais hauv cas? Nqa tuaj kuv saib niam tais. Peb ho twb npaj hnav laib khaub ncaws tag na. Npaj hnav khaub ncaws tag los Ab Liag thiab Ntxawm Vuj thiab Aib Lug peb hnav cov khaub ncaws luam nthab npas, hnav cov khaub ncaws xiav plawv xiav no. Ces tais me, tais dab tsi ne, tais Noib thiab Ab Liag tus niam hluas nkawd ho hnav txawv peb ho hnav khaub ncaws paj, hnav khaub ncaws liab, hnav khaub ncaws paj no. Ces kuv, peb hnav cov khaub ncaws luam nthab npas ces peb twb hnav npaj tau tas tab sis mas lub dais ho puas ces ho, dais puas ces tsis laib dais nqus dej thiab no ces txiv Kub thiab Theej nkawd tseem pais yuav dais los nqus dej, los kho dej tso. Los kho dej tau ces peb mam li ho mus rau pog tim tshav pob thiab. Twb npaj tias yuav mus ntxov no los npaj ntxov los mus tau li. Pais ncig ib hnub xwb ces mus saib lawv ua kev lom zem ces mam pais. Npaj tau tab sis mas tseem tos txiv Vuj thiab Theej nkawd kho dej lawm ces peb mam mus pog tim tshav pob. Ces peb twb hnav tau khaub ncaws los nyob tos li no. Peb ces sawv ntxov los ces los da dej, ces twb los npaj peb tus kheej ces tsam no twb lig lig lawm. Txawm ua peb tseem nyob ntawm Ntxawm Vuj nkawd lub tsev no, peb mus ua si li ob peb hnub ces peb mam li ho pais tsev. Hnub no ces peb rov qab hnav khaub ncaws ris dua, nag hmo Ntxawm Vuj lawv hnav khaub ncaws tiab ho hnub no ces peb ho sawv daws hnav khaub ncaws ris. Yog lub daim xob puas ces peb twb npaj laib no ces peb twb yuav mus dim tshav pob tab sis mas daim ho puas ces peb thiaj tseem nyob ua pawg ua lug li no. Tag ho thiab txiv Vuj nkawd ho pais yuav taub khoom los kho ces yuav los kho dej. Neb kho li cas? Peb ces yog no ces noj su tas mam mus. Tag nkag su rau. Dej tau tau. Es lub no yog lub dais tshiab. Es puas tas hov tsis los ces yog neb yuav lub dais no li cas theem? Lab txwm txwm los. Muaj ib thwv rau xees ntag, thwv ntawd tshiab tsis khov. Lawv ua lub khov thiab kam ntev. Lub hauv thau tsis laib puas yog? Lub hauv thaum tab li muab ua cas pob zeb hauv kiag ne ces ntshe nws thiaj pua, ntshe dab tsi mus daig hauv na. Es muab cam kiag lub pob zeb ntag. Muab cov pob zeb no ua mus ces ci cam kiag tag nrho hauv li na. Ces dab tsi mus txhawm xwb yog koj. Koj paub tias thaum lawv tsis tso thov peb tuaj ces peb tsis tau npog los se li ho. Yog siav pliag. Txoj xaim koj ces mus ti nkaus puag hauv los? Ib tsam nej maj mus tim tab laj, tim tshav pob. Xav los peb nyob ua ke ces nyob tham rawv no ces nyob tau ua ke mas. Twg nkawd tuaj? Kho lub ko rau ces peb chim peb los peb thiaj laib siv. Kho nyuaj los? Tso rau hauv ntag. Txoj xaim los quav qaib los yog los av? Kub nyiaj no, kub tau no, kub tau no. Koj daim tsev li. Txhob mus khoov, txhob ua me nyuam mus khoov zeb ces me nyuam. Tej tug mob plab twb kom mus thov pem Hmoob. Pais muab ntag. Tiag tiag ces tsam no ces peb kho kom tau qhov no. Maj tsam lawv muab pob pov tas. Tsam lawv neeg los mus tsev tas. Lawv puas kam peb mus hu ib zaj nkauj hauv lawv lub thab nab qha, laus qhov thab nab ntawd ne yom? Thab muab dab riam txiv vuaj. Tsis, xav hu ib zaj kawg tiag, zaj ntawd mas yog ib zaj tshwj xeeb tshaj thaum ub kuv hluas los kuv yeej nyiam zaj ntawd. Vam hu ib zag nej mas. Txawm yuav zoo li cas los xij pab, yuav nphaub yuav ntxeev, ntiaj teb yuav yaj ua kua. Ua kua thiab. Zaj no, zaj no zaj kuv nyiam tshaj plaws. Zaj no yog tus tswv hu yog Txua Muam no. Hu koj zaj Hmoob Mes Kas. Koj xav tias kuv hu nkauj es kuv tsis paub ua no tas li, cuag ua neeb ub xu siab. Tias li yus tsis tau paub ua, yus Hmoob yus xav koj tau co no tas li na. Nkauj ceev yeej li ntawd, nkauj ceev yeej li ntawd. Niag, neb txawj chim ces dai qhov vaj. Sorry, I sorry, I sorry. Wb kav wb mam ua niam huab tais, mas sorry, sorry. Thaum twg los yes, thaum twg los no no no. Lawv xeem niam nkauj ntsuab. Ntshe nyob phab nrad ho. Tab sis mas twb yog nws keej kawg, nws kav ham kawg, txawm yog nws cwj los nws twb kav tuaj hais zoo li yus na, yus tsis kav mus hais. Ho nws txawm nws loj paj pauj, nws cwj los nws twb kav mus hais. Kuv twb pom tshiab nej ntawd yom. Los yog ne, pas dej no puas muaj dej os? Ub, tsis tshuav dej os. Ua tob tiag tiag. Tshuav dej no rau puag hauv. Tob tob puag hauv. Tob tiag tiag lub pas dej no. Tshuav ib qho dej me aiv hauv. Poob rau hauv yom. Cov sub xaiv niam hlob. Cov txoj xaiv tsis ncav ne. Txog los. Pob hlua ntuj. Pob hlua xaiv pais. Ua cas tsis tuav? Ua cas tej tsoom xyuas qhov no. Saib tshaj plaws li na. Txoj xaiv fais ces muab cia pliag mas qhuav dej mas ntshai na. Muab so. Ntshai lawm ces kuv tsis saib lawm. Txoj xaiv fais poob hauv lawm. Koj qhov nyiaj poob ntawd na. Tuav saud no, tuav saud los. Tuav kom txhob khi. Me nag tsuav, tsuav poob na. Koj tsis pom yus txiv nkawd ua txaus txaus ntshai. Ces os. Tsis kam, tsis kam. Twb muaj coj no mas toj. Dej puas yuav pog hauv lawm. Es koj yuav mus hauv los? Koj yuav pais hauv? Hauv ces tuaj es hauv. Tsis tau tsis ya rau puag hauv. Nag hmo tsaus ntuj ab lug peb tseem rov qab mus caij cas tsis tau zeem. Nkawd yuav mus sim ib teg qhov peb nyob cas peb nyob. Koj tsis pom yus txiv twb ua ntawd yus txiv twb ntshai lawm. Ces nag hmo peb tias peb yuav mus caij, peb twb rov qab mus dua. Tej zaum thib ob yuav ntshai los ib zaug ntshai. Yog tseem tau ntshai zaum thib ib ces peb mam tsum kiag ces tsis caij ib zaug ntxiv. Tsis saib los na. Tuav txoj no, coob leej tuav. Dej no ces peb ces mus pas qav xwb ho peb. Koj yuav mus dab tsi? Mus lub qhov hauv lawm. Tuav no na. Mus hauv ces tsis pom peb li. Mus hauv. Mus dab tsi hauv? Koj yuav mus li cas na? Nej twb tsis paub txog twb tsis tau mus toj xaim fais hauv. Es dab laug muaj chaw nyob hauv. Tsis muaj li tiag. Es koj mus dab tsi mus? Yog li no tiag. Tuav txoj hlua no. Ces koj sim muab txoj hlua plam hauv na. Khi kom ruaj, kuv ua txoj no thiab lawm. Koj khi qhov koj kom Txoj no na, muab txoj, muab lub voj koj tso hauv lub plig nrov pov. Hais li no na, koj muab qhov no khi kom, muab ua kom ntev zog khi kom ruaj ruaj ua ib lub pob caus kiag. Rub qhov ntawm koj. Tsis yog yuav khi mas rov qab ntxig lub qhov no. Tsis yog, tsis yog, khi qhov lawm yog txiv Vub yuav ntxig mas. Txiv Vub twb tuav. Yog tias dab laug yuav ua txoj hlua koj mas khi txoj koj khov khov, sawv daws mas dab laug khi khov khov tso, muab khi kiag rau tus ntoo mos. Qhov dej no tob ntshai, lub qhov dej no. Tsis muaj ib tug ntaiv. Khi tso txiv Vub rau leej ceg li os. 12 moos ntag. 12 moos lawm. Txiv mus hauv txiv twb ntshai los mas, koj tsis ntshai los? 12 moos tau tshwm tim tshav pob. Nej cov no thav qhov peb ntev dhau. Ntuj, peb thav twb tiav tas, neb daim puas neb tsis pais. Muab lub nplooj nthaib ntawd tov kiag sab nraum no mas, tej plig plig tsoov rau ntawd yuav cas. Muab koj tshiav. Koj khi, koj khi kom khov khov. Cas nyob kiag hauv no mas cas kuv ntshai tshaj plaws thiab. Es koj yuav ua cas? Yuav ua cas na, tuaj toj xaim fais no ho. Toj xaim fais lub daim no tsis ncav ne. Tau txiav, tau toj. Nyob qhov twg? Kuv yuav mus toj txoj xaim dej no thiab ne. Nqus los ib chim peb mam toj mas. Koj ces tsis tsaus ntuj ne. Es tsis toj qhov no es koj yuav nqus lawm qhov twg lauj? Thov txim ua tsuag tsuag mus tim tej tshav pob tid tav twg mas mus tau. Yuav los siv. Nej tsis paub, nej xav tias tsis toj dej cia nyob saum no, yog tsis toj los rau qhov no dej tsis tawm saum nej ho. Tseem toj qhov txiv Vub nag no thiaj nqis tuaj ho. Twb yog txiv Vub siab ntev os. Tab sis mas zoo me ntsis na. Rub ib los, koj kav tsij, kuv rub lub dais tso, kuv rub au txoj hlua tso. Niam, koj tuav txoj koj no, tuav txoj qhov koj. Rov qab tso dais mus. Tso dais mus ces rub txoj xaim dej. Rov qab tso dais mus. Maj mam niam, maj mam tso. Cas yim yim na. Peb siv dej haib no, dej xav mas nyob puag hauv. Tias kuv yeej hais tias thaum twg dej. Koj nco ntsoov tuav koj qhov ho luag nco ntsoov kov luag qhov thiaj li tau ho. Rub kiag pais. Rub kiag tsuag tsuag tawm los. Hlob tso koj txoj xaim dej. Tso los mas, tab sis neb phij kom tshab tawm tshab tawm. Rub koj txoj xaim dej na. Rub kiag pais. Txoj xaim fais. Yus mus tuav tsis hov. Yuav ua cas thiaj muab ntau dab riam tuaj. Muab lub xab kov nyob tom lub tsev me nyob sab nram ib. Na, khiav khiav pab nkaj, kuv ces tuav rau qhov no xwb. Cas koj tsis muab rau peb hlais saum no tso. Koj hlais koj ncav los thiab. Ceg tas li os. Kuv xav tias peb muab txoj hlua khi dab laug thiab. Los peb muab txoj hlua ces muab pav ces muab khi qiab rau. Qhuav tseg kiag. Paub tab tsis ces nej ces kaj ntug plaws ces nej lawm nej ib chim ces los ces tsis muaj dej yog quav tiag hos. Ncaws kiag hauv hnab tsho na, koj hnab tsho ne. Twb fais dav thiab los txiv Vub Kov fais hauv a. Muaj fais, ua tas mas los toj saum no. Pom pom xab kov dub na. Ces zoo mus plam tes poob hauv. Toj seb puas laib peb mam li mus tim tshav qaib. Niam Pheej, koj tsom cas? Sab dhau ua li no yom. Tej mas ntawm txiv Vub tsis muaj chaw tuav xwb, sab txiv Vub heev xwb. Ua, mas os, lub yog yus ntshe yus twb nyob, yus thiaj rhiab qhov muag nyob tsis laib txiv Vub. Ua ib pliag los yuav los cas. Koj yuav siv txij cas ces koj, kuv mam tuav saum no. Xav tias nim no peb mus nrhiav txoj hlua tuaj khi duav es peb rub. Saib puas muaj lawm hlua nyuj na. Saib puas muaj hlua nyuj. Maj mam. Khi ruaj lawm, ruaj tab sis koj mus hauv koj nyuaj nyuaj koj na. Tam sis mus nyob hauv theem koj. Ub, txoov ntshai dhau. Qhov txaj nyob koj los. Tod tiag tiag li os tus ua pas dej na. Txiv Vub mam los txiv Vub peb rub tsis laib ib pliag peb plam tes txiv Vub nrov poog hauv. Tau lauj. Ib no ces kho laib ces txiv Vub tawm los. Tod tiag tiag, maj mam dai hlua tawm los no ntag. Txiv Vub cas ua no los yom. Tsis tos, ua yam txiv Vub ua thiaj li, nws thiaj poob kas tau. Poob hauv ces xeb xeb niam. Maj mam. Txawm laib txog no txiv Vub, txiv Vub tseem kho no thiab. Nej tsis paub txiv Vub tseem toj qhov no, lub qhov toj no dej thiaj tawm sab nraud. Es muab txoj xaim no toj ntawd. Yuav cas no. Nyob zoo ntsis na. Tau lub npiv ne. Twb muaj tus ntawd. Tshem sab tom tej. Toj qhov no los ces laib lauj. Txoov ntshai dhau. Es txoj koj yuav ua cas lauj? Kho kiag los ces laib kiag. No cam kaus thiab tiag. Cam kaus ces muab nws muab rab riam hlais kiag. Muab rab riam hlais me hlais me. Tab sis xav txiv Vub dhau. Koj twb sub tau lub hauv paus na. Maj mam sab sab tsam no raug leej tes leej taw. Sab sab so me ntsis thaum raug los tes raug taw no. Kho laib los. Tag ywj rog rau pab tsis laib txiv Vub. Kho laib sim nqus dej puas laib os. Peb ces twb rhiab tag qaub tag nrho si. tsis kaub li lawm. Txoj neb puas yog txoj tau ntub dej na? Lub no puas muaj ib zaug puv nkaus saum no lub qhov dej no? Tsis puv tab sis mas cov av no nqus nqus dej, tab sis mas nws yeej muaj ntau ntau nyob hauv ib nta hauv. Yog pog hauv kiag nws ho tsis nqus ntxuv yom. Sim dej kho dej. Los tsis tshua muaj zog rau lub qub yom. Lub ib yam tshuav ntsos ho. Npuj haib dhau lub ib yam muaj zog. Au no mas, kho lab dej. Au no. Muab thawb rau. Lawv lauj, ua li tiag tiag li os. Tau dej siv, ho kho tau dej los thiab ces peb ho yuav npaj rau pem tim tshav pob na. Ua tsaug nej txhua leej txhua tus lub sij hawm thiab os.